Tere! Selles videos räägiksin sellisel teemal, nagu seda on Christ Self. See on siis põhimõtteliselt abiline sinu enda psüühikas, sinu olemuses, mis on sulle nagu antud või saadetud sinuga kaasa, olla sulle toeks sinu teekonnal ja anda sulle nagu võimalust, kui sa mingi hetk siis nagu otsustad nagu ärgata sellest unest, kuidas öelda, see conscious you põhimõtteliselt on siis nagu magavas olemises, kui sa lõpuks soovid nagu ärgata sellest ja võtta siis see vastutus, et nüüd mina hakkan tegema otsuseid, see eneseteadlik mina sinu sees. See ongi siis nagu siis, kui sa vaatad seda enda seest. Ta on abiline, kes omab nagu teadmisi just sulle vajalikke, just seal, kus sa praegu oled. Kui sa oled nagu olnud pikka aega enda ego poolt pimestatud, sul on tohutu hulk erinevaid uskumusi ja selfe sinu psüühikas, siis sinu ego ja sinu selfid on alati nagu olnud hästi sellised lärmakad ja põhimõtteliselt on alati soovinud tähelepanu, et sa suunaksid nagu tähelepanu neisse ja läbi selle siis toidaksid nagu neid erinevaid mustreid ja uskumusi ja neid programme, selfe. Et see tähelepanu, mida sa nendele nagu suunad, eks ju, see ongi nagu nende eluenergia või nii-öelda, mis neid toidab. Ja self nii-öelda siis see Christ self on siis nii-öelda niisugune vaikne hääleke sinu sees nii-öelda justkui niisugune, kuidas seda nagu sõnadesse panna, et seda on keeruline panna, et seda peaksid nagu kogema, et kui sa lihtsalt nagu oled tähelepanelik ja tõesti oled nagu sealmaal, kus sa soovid liikuda ja kasvada suurema vabaduse poole, siis sa tegelikult hakkad nagu tunnetama ja nagu nägema seda ja ka tajuma seda nagu vaikset häälekest või abilist enda sees, kes tegelikult teeb kõik ja annab sul kõik vajalikku selleks, et tõusta järgmisele sammule või nii-öelda siis järgmisele tasemele. Vahet ei ole, kus maal sa täna oled, kui madalal sa olla võid, kui raske võib see olukord elus olla. Tal on alati sulle öelda ja anda midagi, mis aitab sul tõusta kõrgemale. Ja see ongi nagu siis samm-sammu haaval liikumine ülespoole enda teadvuse esindis, kõrgemale. Ja Christ self on siis see abiline, kelle peale sa saad nagu loota. Ja sa ei ole tegelikult kunagi olnud üksinda kõige selle juures, mida sa oled kogenud. Ja lihtsalt sa pole märganud seda enda sees. Ja siin ongi nagu oluline täna, et sa kuuletuksid või nagu nii-öelda siis vaataksid enda nii-öelda sisse, enda südamesse põhimõtteliselt, sest ainult enda sees saad sa hakata seda nägema ja seda nagu tajuma ja neid nii-öelda muutusi vaikselt tegema. Ego ja sinu selfid püüavad sinu tähelepanu suunata kogu aeg sinust väljapoole nii-öelda. Selfid, kes siis põhinevad nagu nii-öelda sellel eraldatuse illusioonil, kelle sa oled loonud siis, olles siis eraldatuses, pimestatud duaalsuse poolt. Nad alati püüavad nagu suunata tähelepanu väljapoole sind, sest nad teavad täpselt seda, et kui sa hakkad nagu nägema ja aru saama, et siis eesmärk on ikkagi endaga töö tegemise juures minna enda sisse ja läbi selle siis puhastada ja lasta lahti nendest erinevatest uskumustest, siis see ongi nagu see väga oluline osa selle juures, kus sa lihtsalt teed neid samme vaikselt, kasvad tasakesi ja sa tunned, et sa tegelikult ei ole üksinda. Isegi kui su ego lärmab ja karjub seal, sest ma tean seda, ma olen ju seda ise enda nahal kogenud, ma olen seda teed käinud ja samas jällegi ma käin seda ka praegu.
alati on midagi, mida saab nagu vaadata. Oluline on alati nagu siis olla sellises seisundis, kus kohas sa alati oled valmis nagu nägema ja vaatama enda sisse, et see ego ei püüaks sind lõksu ja ütleks, et sa oled juba kohale jõudnud, et sul pole enam midagi vaja teha, et sa oled piisavalt kõva vend või tugev naine nii-öelda, eks ju. et Christ self, see on su abiline sinu sees. Ja kasuta teda ja sa saad olla rohkem ja liikuda vabaduse poole.